Bonswar madam, misie, 19 er lor bann senn MBC, ou pe swiv zournal an kreol morisien. Nou pran konesans de bann tit. Negosiasion ant Rwayom Ini ek Moris ki konsern larsipel Chagos ek Diego Garcia, Met Robin Mardemootoo ki swiv sa dosie krisial avek group refizie Chagos souligne ki gouvernman aktiel dispoz de bann rezon valab ek lezitim pou demann enn renegosiasion de bann term trete erite administrasion presedan. Nouvo konsey administrasion Air Mauritius finn konstitie yer sou prezidans Kishore Bigoo. Nouvo board pou lans enn lanket intern lor lazestion laflot bann avion ainsi ki lor lamiz an administrasion volonter lakonpagni pandan peryod COVID-19. An sa 14 zanvie, kominote indou atraver lemond selebre Makar Sankranti, ki dedie a die di soley Surya Dev. Selebre sa fet la sou plizier form dan Lind, dan Moris finn ena plizier selebrasion atraver pei. 10% de bann lakot morisien afekte par problem lerozion. Minister Lanvironnman finn idantifie 33 sit prioriter sou so program reabilitasion, enn proze an partenarya avek biro PNUD. Deor, bann insandi dan Los Angeles finn ariv a enn bilan 25 mor. Nou revinn lor bann negosiasion ant Rwayom Ini ek Moris ki konsern larsipel Chagos ek Diego Garcia. Met Robin Mardemootoo, ki dir li explike lor sa dosie la, enn dosie krisial avek group refizie Chagos, li souligne ki gouvernman aktiel dispoz de bann rezon valab ek lezitim pou demann enn renegosiasion de bann term trete erite ladministrasion presedan. Li dir ki azoute ki si li napa kapav donn a tou bann gouvernman pou kapav rediskit de sa bann lakor internasional la, e li met an avan ki aktiel gouvernman finn pran enn inisiativ inportan pou amelior sa lakor o benefis de bann Chagosien. Shehzad Jumon, Claudette Geoffroy Gadevadou. Alor ki Moris ek Rwayom Ini pe paret pre pou ratifie enn lakor lor Chagos, bizin ankor letan avan ki sa trete la ena enn fors de lwa, selon Met Robin Mardemootoo. Sa prosedir la, li diferan dan sak pei. Ce n'est pas la fin de la procédure. Il faut envoyer le traité au Parlement pour que le Parlement adopte le traité et le ratifie. Et c'est à ce moment-là que le traité acquiert cette force de loi. Angaze depi plis ki 30 an okote group refizie Chagos, Met Robin Mardemootoo dir ki bann Chagosien bizin non selman retrouv zot ter dorizinn, me osi et diman konpanse pou bann inzistis ki zot finn sibir. Enn fwa ki sa trete la signe ek adopte, bizin osi koumans opli vit rekonstriksion bann zil, ek sa ena enn kou. Il faut développer les aspects portuaires, aéroportuaires, la télécommunication, les utilities, l'eau, l'électricité, Internet, les routes, parce qu'il y aura, s'il y a un resettlement, ben, il y a une vie. Dans l'aspect compensation des Chagossiens et même le fonds qui sera dédié au développement, à la réhabilitation des îles, il y a un sujet très important qui est le devoir de consulter la population chagossienne. Angaz bann Chagosien dan bann plan rekonstriksion ek reabilitasion larsipel li primordial selon lavoka, ek nou finn aprann ki sa semenn la dan Port Louis, Olivier Bancoult finn diskit sa avek bann dirizan di pei. Pei pe fer fas aktielman a enn sitiasion preokipan, lasesres, to ranplisaz mwayin o nivo de bann rezervwar li a 44,1% ayer, swa anviron 30% inferyer ki a lamem peryod lane dernier. Minister Lenerzi, an kolaborasion avek CWA ek Water Resources Unit, pe travay lor enn plan dirzans ki viz a trouv bann mezir pou enn zestion efikas ek asir enn distribision delo ekitab e an ka koupir delo, pou fer 52 kamion sitern ki pou deservi bann diferan rezion pei ek enn fwa ki finaliz sa plan la, pou met an viger bann mezir dan enn manier irzan, indik minis Patrick Assirvaden pandan enn konferans de pres gramatin. Bann detay avek Nitoucha Jia. Mare aux Vacoas, azordi midi. Nou pe trouve kouma sitiasion preokipan konsernan delo dan sa mwa Zanvie la. Dan Mare aux Vacoas, ena 49,1 poursan delo. La Nicolière, li ranpli a 45,4 poursan. Konpare a lane dernier, ena 30 poursan mwins delo sa lane la. To ranplisaz mwayin dan nou bann rezervwar, li 44,1 poursan. Lasitiasion delo dan nou bann rezervwar, a ler ki mo pe koze, li preokipan. Lakann pa pe fer pou irigasion, par exanp, hein, nou pe fer zis bann crop, bann legim, nou ti pe lese, ou ti pe gagn delo 24, toulezour ou ti pe gagn li, be ou pa pou gagn li toulezour, ou ti pe gagn li 12 er tan, ou a gagn li petet mwins. Pou ena bann restriksion ki pou met an plas prosennman konsernan distribision delo. Sa plan dirzans la, li pe an preparasion. Restriksion ki pou vini la, li pou inpe pli sever. Demann ki ena sertenn restriksion dan lavaz, dan lavaz loto, dan lavaz lakour, dan arozaz, dan pisinn, ki nou pou bizin met an plas pou zer sa delo la. Me dan enn pros avenir, si lasitiasion se fer santir pou al dan sa direksion la, nou pou al dan sa direksion la. Water Resources Monitoring Committee pe swiv sitiasion toulezour. Sa plan ki pou formile la, li pou ena bann mezir pou kapav zer delo pli bien e garanti ki ena enn distribision ekitab ki pou fer par bann kamion sitern. Nou ena apepre 52 an fonksion azordi. Li tret apepre 100 000 met kib delo. Alor ki CWA perdi 62 poursan delo o nivo bann tiyo distribision, atraver sa plan la pou repar osi bann fwit. Pou ena enn kanpagn nasional sansibilizasion ki pou osi lanse dan bann zour ki pe vini. Dan tit, nou ti pe dir li, nouvo konsey administrasion Air Mauritius finn konstitie yer ek pou lans enn lanket intern lor lazestion laflot bann avion ainsi ki lor lamiz an administrasion volonter lakonpagni pandan peryod COVID-19. Sa lanons la finn fer par so nouvo prezidan Kishore Bigoo pandan enn antretien exklizif akorde a la MBC zordi apremidi dan Air Mauritius Centre dan Port Louis. Li finn partaz so vizion baze lor lintegrite, larantabilite ek lasekirite transporter nasional. Linion bann anplwaye Air Mauritius finn salie sa nominasion la e dir ki zot pou kolabore avek nouvo board pou ki lakonpagni revinn lafierte de lanasion. Reportaz Abdel Boulaki. A so nouvo post se mardi, Kishore Bigoo finn fer di redresman d'Air Mauritius so premie priorite. Le chairman, li kont plis ki 40 an lexperyans dan transpor aerien, don enn trantenn dane ki finn pase a Air Mauritius, notaman kouma direkter kargo. Li pe angaz li pou instor labonn gouvernans, rantabilite, enn kapitalizasion solid ek lasekirite de bann vol. L'objectif, c'est d'arriver à être profitable très vite. Right? Je veux dire, c'est la profitabilité et mettre beaucoup de accountability dans le personnel. Kishore Bigoo finn egalman anons louvertir enn lanket intern lor sertenn desizion pase ki finn kondir lakonpagni nasional daviasion a enn sitiasion dezastrez, selon li. Il faudrait faire une enquête pour comprendre comment se fait-il qu'un fleet planning exercise qui prend 3 à 4 ans à faire avec des grands professionnels ont été changés dans 3 mois pour acheter des avions qu'on a achetés. Est-ce qu'on avait besoin de ces avions ? On n'avait pas besoin de faire ce travail-là. Et de voir qu'est-ce qui s'est passé pendant la période où on était en voluntary receivership. Linion des anplwaye d'Air Mauritius finn favorableman akeyir sa nominasion la. Sa fer extreman plezir ki enn ansien lamezon finn nome. Li konn tre bien Air Mauritius e li pa pou gagn problem d'adaptasion. Tre inportan ki le chairman e bann anplwaye travay an kolaborasion pou regle bann problem d'Air Mauritius e kapav trouv bann solision a long term pou le benefis de tou nou bann pasaze. Le nouvo board pe anvizaz egalman pou rekiper bann konpetans ki finn perdi pandan laperyod administrasion volonter. Li pe reini prosennman pou elabor le plan ki pou viz a asir redekolaz finansie Air Mauritius ek pou retabli lakonfians de so bann klian dan bann meyer dele. An sa 14 zanvie, lakominote indou atraver lemond selebre Makar Sankranti, li dedie a die soley Surya Dev. Selebre sa fet la sou plizier form dan Lenn. Finn osi ena bann selebrasion dan Moris atraver pei, dan bann mandir kouma dan bann kovil avek bann seans lapriyer ek kwison de bann repa tradisionel abaz diri. Makar Sankranti mark pasaz soley depi lemisfer sid ziska lemisfer nor. Oriziner depi Lenn, sa fet la anons lafin solstis liver ek renouvo pou lagrikiltir. Enn fet ki finn travers losean pou vinn Moris diran lepok kolonial. Plito dan lezane 50, 1850, a monte, kan nou gagn bann imigran ki ti vinn ek zot fami, nou gagn bann settled communities dan bann etablisman sikriye, e evantielman, zot pou kit bann etablisman, zot pou aste bann later, zot pou settle dan bann vilaz, dan bann lavil, kot zot pou ena vreman sa tradision de reaproprie zot kiltir. E parmi sa, nou trouv bann tanp ki emerze. E li form parti de sa trend la, kot Sankranti osi pou vinn enn tradision ki zot pou selebre parey kom Diwali. Ofrann delo par bann devo ena enn gran linportans antan ki ritiel. Premie priyer a Ganga, ki nou pirifie noumem, nou lam, nou lasante, nou lekor, ki nou konverz ver Die Soley. E osi, kan nou pe vid sa delo la, soley, kan li pe sof sa delo la anmemtan ki sa delo la pe tonbe, sa de laksion la anmemtan, sa lenerzi ki li pe zenere la, li aktiv nou bann organn, nou bann senses e nou bann chakra. Sa fet la koni sou plizier nom, kouma Pongal pou bann Tamil, ek Pedda Panduga pou bann Telugu. Preparasion de bann pla abaz diri ek grenn de sezam, enn letap integral de sa selebrasion la. Bann pla kouma khichdi ek pongal met an avan, e se atraver sa ofrann la ki bann devo exprim zot gratitid anver Surya Dev, die di soley. Bann selebrasion finn marke par bann san, bann dans ek bann aktivite servolan, tradision ki vinn depi bann leta ki trouv dan lenor Lenn. 10% de bann lakot morisien afekte par problem lerozion. Minister Lanvironnman finn idantifie 33 sit prioriter sou so program reabilitasion. Ena diferan ONG ki pe travay an etrwat kolaborasion avek sa minister la, e ena l'ONG Coral Garden Conservation finn li demar enn proze plantasion batatran lor senk laplaz sid-wes. Sa proze la, li finanse par UNDP, li kont retenir anviron 3700 metrik tonn disab disi enn an edmi. Reportaz Madvi Jagannath. Sa plant la, li vizib lor plis ki 500 met toutolon de laplaz piblik dan Sin Felix. Nou apel li laliann batatran. Batatran, se enn plant ki adapte dan disab, li grandi vit ek so rasinn, li al bien o profon. Kot nou trouve li ena enn tandans trap bann disab, pou anpes li lave ale kan ena erozion, etsetera. Apre ki finn met li anter, batatran bizin antreteni pandan 6 mwa. Nou maintain li dan sans ki nou tir bann lezot zarb, kouma gazon, li fasilman adapte parski ena bann sistem chemical response ki fer li adapte avek bann saline environment, kouma lamer, delo disel, ki fer li fasilman adapte. Laliann batatran finn kiltive lor senk laplaz dan sid-wes de pei. Bann rezilta bien prometer. Nou osi fer bann letid de beach profiling pou nou kapav montre ke le batatran, konbien disab li pe retenir. Nou kanmem plant 19 000 boutir de batatran sir senk laplaz. Nou pe estime pou kapav protez e restor kanmem 3700 metrik tonn de disab ki nou kapav stabilize e nou anpes lamer pran ale. Sa proze la de l'ONG Coral Garden Conservation, li finanse par PNUD sou program Green Solution pou lit kont lerozion kotier. Batatran, se enn proze tre viab, me nou pou bizin enn polisi, efektivman, pou met an plas, parski valer di zour, le batatran n'est pas protégé comme les mangroves. Par exanp, la, nou plant enn bon kantite, apepre sir 600 met de plaz, me ninport ki kapav vini tir bann batatran la. Donk, nou pou sigzer d'avoir enn polisi, definitivman, pou ki nou kapav protez le batatran. Le batatran, se lavenir osi. Sou sa mem program la, sa l'ONG la li angaze osi dan reforestasion a pa zeometrik Labonte, dan zone tanpon de peyzaz kiltirel de Morne. Isi, nou ena enn proze de 20 000 plant andemik e aktielman, la, nou pe anlev tou seki apel bann plant invaziv. Se proze la, li etale sir 5, 6 an. Osito ki proze la pou fini etabli, li pou permet bann zanfan dan bann lekol primer, segonder ki vinn dan leparaz, zot pou kapav vinn dekouver lafauna de la rezion. Dan sa dekor paradiziak la, lor kot west, sa l'ONG la pe osi pourswiv an paralel plantasion bann mangrov pou retablir enn lekilib avek enn zestion integre nou zone kotier. Nouvel deor, dan Letazini, bann ponpie pe prepar zot a retour de bann divan violan depi Santa Ana ki pou kapav atiz sa bann laflam la, de bann linsandi masif ki pe fer ravaz dan sid Kaliforni, alor ki bilan bann mor aster la linn vinn omwin 25 dimoun. Nou retourn dan Moris avek sa zafer parrisid dan Lakour Siprem la zordi, prose Christophe Ernest Lapeyre, ki ena 27 an, li akize ki li finn touy so papa Lindsay Lapeyre, enn lapolis 64 an, le 2 me 2019, li finn pran lor lefon depi gramatin. Sa kes la finn demar bann odision avek temwagnaz bann premie lapolis ki ti ariv lor lie dram la. Kavin Tapesar. Prose ozassiz Christophe Ernest Lapeyre, age de 27 ans, finn demare dan Lakour Siprem. Li akize du meurtre de so papa, Lindsay Lapeyre, ki ti ena 64 an, sou linflians kanabinoid sintetik. Christophe Ernest Lapeyre akize ki li finn mortelman agres so papa polisie ki ti afekte dan servis VIPSU, Very Important Person Security Unit. Enn liv signe Eddy Cormédon, ami de la victime, ayant pour titre Lettre à Ernest, ti mem pibliye an me 2024, 5 an apre sa dram la. Dan Lakour Siprem, devan enn ziri konstitie de nef personn, bann odision finn demare avek temwagnaz de polisie ki ti rann zot sur les lieux du crime, domisil bann Lapeyre a Flic en Flac. Christophe Ernest Lapeyre, reprezante par Maître Erickson Mouniapile, alor ki lapoursuit asire par Maître Jean-Michel Hassen. Bann odision bann temwin pou kontigne demin devan ziz Pravin Harra, verdik pou kone dan enn dizenn de zour. Nouvel letan aster la, enn kouran der a so ki pe persiste lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er pou fer bo tan pandan lanwit. Tanperatir minimal pe varye ant 20 ek 22 degre lor plato santral e ant 24 ek 26 degre lor lakot. Apre inpe lapli gramatin lor oter, letan pou fer bo tan okour lazourne. Tanperatir maksimal pou lezerman siperyer a lamwayenn ek varye ant 27 ek 29 degre lor plato ek ant 31 ek 34 degre lor litoral. Divan sekter est, anviron 20 kilomet par er. Lamer pou azite odela bann resif avek bann vag lord 2 met. Bann oul sidwes pe atann apartir demin. Mare pou ot demin 2h26 ek 13h44, li pou ba 20h07 ek demin 8h23. Soley finn al kouse 18h55 e soley pou leve demin 5h43. Madam, misie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Pas enn bonn sware lor bann senn MBC. Au revoir.